Ya tabi bala peninga semua selamat betemu baru au endang iya baka ke selama meh begulai baru kitai ba tampung jerita ngasu tusun ke lima ke sekali tu. Au sebedau nya aku enggai enda meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ti enda nemu leju seruran nitih ke tusun jerita ngasu au ti di tusi aku tu. Au pia mega ngagai bala ke baru sangkai meri selamat datai sereta selamat beperindang au enggau jerita-jerita kitai Iban ba channel Penyurai Rindang kitai tu. Au terima kasih sekali agi peninga. Au nyadi ngambi ke enda muai awak kitai mayuh au nya alai kitai berengkah nampung iya ke udah ditinggalka aku ba senentang buli ke ngansak bala sida abing ke bebai pulai jampat agi ke laban raban bala sida. Ke betumbak ke lubang nya tadi ke betuai ke buli bisi tedinga ke utai nyelai da baka ke munyi kayu tumbang temeredu enda jauh ari bala sida ke betumbak lubang nya tadi. Tang nadai ga sida tepeda ke bisi utai nyelai. Nya ke ngasuh buli tu tadi enda nyamai ati ne au enda nyamai asai. Ngenang ke bala sida abing ke udah bekedunga betakar ke ai tuak pengudah tembu. Mela utai ne lebuh ke ngibun sentubung dah ke umba pala bala sida nya tadi nya udah ga bungau au nama nadai meh siko ari bala sida nya ke mending jaku ansak tudah buli ke bebai pulai. Au ba maya nya dia aya buli ke benama Abas tu tadi lalu melahui ke benung ke kitang ba tisi jalai semak sida iya dia. Udah ke melah wi nya tadi, dia semua sida lalu diasuh iya ensuruk wi nya memagang ngambika sebayan enda ulih nyidi bekau sida iya. Pia ku reti utai ke digaga aya buli nya tadi. Oh iya meh udah bala sida buli ngelebus memagang bensuruk ke wi nya. Abas nya tadi pen ngepai sida abing, iya mai sida nya pulai seretai. Sereta ngasuh sida nya lalu ensuruk wi baka ke bala sida buli ke dulu tadi. Eh dulu meh kita. Nadai nya bangat leman deh. Kami tu ukai nya orang ke buyan ne. Ku abing mera Abas nya tadi. Hah tusah amat gasak sida tu. Ku Abas mut-mut ke kutap kediri. Au nya meh kenu ku bisi ati iya deka ninggalka sida abing nya tadi. Tang meh iya nyau enda ga kempang peninga. Nangi ga tudah tuai. Enggai ke bisi utai enda menuku ke nyadi ba sida abing ne. Agi pen laban iya ke tuai agi ke semua bala sida dia. Sida bulih tu tadi udah dulu mupuk peninga. Tang meh bala sida abing agi chapuh dirup ke tuak ba endur ke ngibun lungun tadi. Nya meh kenu ku tudah Abbas ke nganti sida abing nya tadi. Tak nyau sesengit ati iya meruan enda nyamai laban agi ngingatka utai didinga sida iya tadi. Peda kenu ku nyau ka tengah hari diri hari bedau meh sida abing tu nginsit ku kita. Agi majak ke pengawa sida iya ngirup. Abbas ke lelak duduk nya tadi. Ama utai. Bediri ke tudah tuai nganti sida abing ke agi kedunga ngirup. Ee benung sida abing chapuh ngirup nya tadi, peda sida iya pun kayu tak beteguyap baka ke dipangka ke biau balai sereta dinga sida munyi utai tak bengingit nyeru tunga ari tinting ke enda jauh ari pendam nya. Panjai munyi utai ke nyeru nya didinga sida iya peninga. Meda baka nya, dia dah abing tu tadi lalu bebingas iya deka lari. Au nya alai bala sida lima pen pia mega lalu sertai angkat. Au nya meh kenu ku bala sida abing. Nyau beduju pangan diri. Ni enda laban pala sida ke udah bungau deh. Oi jimat kita ngagai ke teterap. Ku Abas ngangauka bala sida Abing ke benung beduju-duju laban ke sama bela enggai dudi ari pangan diri. Au nya benemuh munyi sida Abing nya tadi ambis deka teduduk au lebuh belanda uduk mansang ngelawa tudah Abas ke ngati sida sepagi-pagi nya. Datai sida iya ba endur Abas ke nganti dia dah sida lalu berumban-rumban. Ensuruk wi ke udah dibelah Abas peda kenu ku bisi kedua nyau teberunsai diri ibuk. Pia rajai ga mua dikait duri wi. Nasit nya duri wi tunggal enda tajam sereta juring ne. Enti baka wi sida sega nya deh. Enda ke nadai temu gamal bala sida abing. Rajai kena kait. Oh nyadi utai ke munyi nya tadi. Nyau majak sesemak ngansak ngagai sida iya. Tang nadai ga utai nya tadi dipeda. Semina pun kayu aja ke balat amai beteguyap baka ke deka tumbang. Dia mua hari pun nyau bebali petang baka deka ujan. Sepengudah bala sida abing baru udah temu ensuruk wi ke dibelah Abas nya tadi. Menung bala sida nguing deka mupuk. Dia kenu ku dinga sida iya utai tak ada nenekus sereta munyi uduk ke nyala. Dia dah tudah Abas tu tadi deh pen lalu malik ke belakang. Nya iya tepeda ke bala raban jelu pasun. Kira iya bisi menuju iku beterudus belanda ngagai sereta nenekus nyala sida iya. Meda baka nya dia Abas lalu ngansak ngasuh bala sida Abing bejalai tegar agi laban iya nemu da iya ke jelu pasun nya endang sigi udu antu. Nyadi laban bala sida Abing ke udah bungau nya alai sida nya tadi. Nya enda tentu ulih bejalai endar. Sida iya semina betegiu aja. Nya abis tebimbing kin kia baka ke deka rebah peda ke nuku jalai pendam. Nyau palai diri baka ke udah dirembang digasak ke bala sida Abing tadi. Nyadi jelu pasun ke endang seruran beterudus tadi majak ku kita ngagai sereta nyalak bala sida Abas. Au nya meh ati Abas nangi amai iya peninga meda raban pasun nyau majak ngagai sida iya ne. Hau taja jelu pasun iya nya ke mit mesai mayau tang meh gamal jelu nya mangah amai ku kita peninga enda ibuh ke disebut. Iya nya tadi ke udok antu. Bekeni meh deka ngerari kediri ari udok antu tu, pia ku Abas bejaku betelai kediri sereta berunding dalam ati diri. Au deka tudah ngenegar kediri belanda enggai ga nyadi laban bala sida abing enda ulih belanda da ketegal ti udah bungau. Tusah amai ati tudah Abas nya tadi ke ngerunding bala sida abing pedinga. Ti enda ketegal bala sida enggai bepadu ngirup nadai besatup enggau utai beketu. Pia ke tudah Abas memut bejaku kediri. Iya ke jelu pasun enggai bepadu ka ngagai sereta nyalak bala sida iya. Nyau makin majak sesemak ne. Ngerising ke ngeli juring sida iya. Tudah bala sida abing enda ibuh meh ka madah agi peninga. Iya ke beteguyap bejalai abis deka tebimbing. Iya meh datai ba titi Sungai Pendam. Nama nyu temepur meh bala sida abih nya tadi ke labuh kai. Laban pala ke udah bungau. Au peda kenu mata Abas amat tak nyau lelintu merening ngagai bala sida abing ke benung chechepuk nyemerai ba sungai. Nasin ai sungai pendam nya kena dalam. Hari ga nyau majak baka ke deka kudi jelu pasun pen pia ka majak nitihka sida iya. Nyadi utai ke memunyi bengingit nyeru nya tadi. Kekadang nya tadi didinga, kekadang enda. Nya meh kenu ku bulu pegu Abas sigi hari tadi ku kita nyerenggat laban ke gelesi ninga utai nya ke nyau nyeru munyi nya. Niki jampat agi neh enti kita lubah. Tinggal ke aku kita legi. Ku Abas. Au ngangau bala sida abing ke benung ke kusil bepaut ba babas deka niki ke atas. Enti nitihka pemedis ati, singin Abas deka ninggalka bala sida abing nya. Tang nya meh tadi peninga. Tang ngenat ati aja meh laban iya ke enda kempang pia iya nya tadi. Sinu ga meda bala sida ke benung betetarit pangan diri ba tebing. Aya tarit aku, ku Abing ngangauka Abas nya tadi. Au, ka narit kita meh aku tu, ku tudah Abas nyaut Abing. Kita kelalu temil. Diatu sapa ke tusah? Aku ke dibai kita laun pulai, ku Abas ke kekutap nganu bala sida Abing. Nyadi bala sida Abing nya tadi enda nyaut seleka mukut sereta enda malas seleka beras laban sida nemu diri empu ke salah. Udah Abas tembu narit bala sida Abing, iya lalu madah ngasuh bala sida nya bejimat niti batang ngaika labuh kai baru. Au ninga utai enda nekuh nyalak, Abing lalu malik. Nai, nama mayau nya nemu nyalak deh aya? Ku Abing nanya Abas. Ukai mayau nya buntas. Aram nyampat agi ke mupuk kitai. Oh nyau beketu sima tu dah Abas enda liat ati meda ulah bala sida Abing ngenyu mayuh utai lara. Nyadi jari Abing nya tadi udah diasuh ke iya peninga nguji deka nangkap jelu pasun ke dikumbai iya mayau. Au umbak ke mata iya udah parut, uji te jelu pasun nya temangkil jari iya. Nasit jelu pasun enda baka nya. Au nama deh bala sida abih nyau memuyur jempuk laban ke udah labuh kai. Au nyadi maya ke udah narit bala sida abing dia da abas nya tadi sempat ke tudah tuai nyingkau papung kayu deka dikena iya ngembat jelu pasun. Au suruh mansang ke jelu pasun takut kediri kena palau. Udah bala sida abing datai ba tebing seberai memagang nya baru abas nitih ke sida iya. Nasit bala sida temil enda labuh kai baru tadi. Enti sida labuh baru enda ku nemu agi berunding. Nyamai agi minta empa antu. Ku Abas bejaku betelai dalam ati. Pengudah bala sida abing ke labuh kai peda nyau berupai regas agi ga sida iya bejalai. Nyadi jelu pasun nyau nadai agi ngagai sida iya peninga laban udah deka dembat Abas enggau papung kayu nya tadi. Mua hari agi tubah petang sereta mengkang baka keka kudi. Nya ke ngasuh ati Abas tu tadi ke agi nangi. Udah ka pejalai sida sebuat baru setengan tau agi tubah jauh ka ari rumah panjai sida Abas. Ti sida abing enda lebuh kai enda ka sida iya rindang tadi. Ku Abas bejaku dalam ati. Nengi amai meh ati tu. Nyau ngenggam semengat deka muchau enda ke aku nemu. Tang ngarap ke Petara ngemata kami sebuat. Ku tudah Abas bejaku sereta bendar tudah besampi dalam ati. Minta dikemata ke Petara tulang pan nyau berasai lemi, ku ati Abas tang iya enda memunyi. Amu utai peperni iya ga bala sida abing ke mupuk betekuyap bejalai betunda udi. Nyadi Abas senang ari tadi dudi ke sida sebuat. Iya ngain ngasuh sida abing dudi dah nangi ke sida salah jalai tau ngujung ke sida tesat. Nyau aku ke tusah, pia ku runding Abas. Pia. Kaki iya ke majak nyingkang pia ati Abas nya tadi mega mengkang berunding ke utai munyi nyau bengingit. Pia ga ngerunding ke raban jelu pasun ke nyalak sida iya tadi. Pemuas ke bejalai nyau enda berasai bala sida Abas nyau ka datai ba rumah panjai sida. Kira sebatang ruku meh da agi. Peda Abas tudah bing tu tadi dah tan uduk kediri. Ada nyandih memanah orang empu ba pun kayu tisi jalai. Warna bangat lama kitai ngetu ditu. Nentu jauh rumah kitai ari tu. Orang ba rumah nganti penatai kitai, ku Abas madah ngagai bala sida Abing. Haa. Ku Abing nguap. Empu dulu ga kita mata aku tu asai ke ngantuk. Ku Abing nimba Abas. Ini ka nyadi bedulu bedudi. Enti bisi utai nyadi ba dik, kami disuwi ke orang, ku mai orang ninggal ke dik. Ku Abas nganu Abing. Nama dik tadi tergas tu nyau nuduk kediri. Ukai nya jauh rumah kitai ari tu. Aram neh mupuk belubah-lubah ga. Enti asai enda ulih tegar, ku Abas majak ngansak Abing. Oh tang meh Abing ko kita peninga anang ke deka angkat. Nyau ngasuh iya nya tadi tak nyau ngali kediri ba tisi jalai dia. Oh enda lama udah nya dinga sida nyau dederut ku ruah Abing nya tadi. Tudah Abas amat tak ngilik kepala aja meh tudah tuai enda nemu. Ka madah agi lebuh iya ke merening ngagai Abing ke tinduk bekuruh ba tisi jalai. Peda sidai mua Abing nyo mirah laban udah mabuk umbak ke sereta ikat. Au nyadi bala sida abah nya tadi pan lalu nuduk kediri memagang ba tisi Abing ke tinduk. Deka sida ninggalka Abing. Enggai ga nyadi tak anti sida iya dia aja meh. Abing ke tinduk bekuruh. Au iya meh kira bisi sebatang ruku. Abing ke udah tinduk dia perening abas mata panas nyo. Apu nyo ngalih hari tu umas deh tinduk mupuk kitai ram. Ku Abas ngusak tanan bau Abing. Ii ngachau aku tinduk aya tu. Dulu meh kita alai. Ku Abing nipas jari Abas ke ngerak iya. Udah nya peda kenu ku Abing. Nyau lalu bekuruh baru, ku kita peninga. Tusah mai gasak ke mensia siku tu. Ku Abas memut kediri. Au nya meh bala sida Abas ke nganti Abing nya tadi sama beperening pangan diri. Au pemuas sida ke nganti ninga sida nyawa Abing tengenyit nyerauh. Ooh antu antu ngagai aku tulung tulung. Au nya meh kenu ke tudah Abing nya tadi nyung kuda iya peninga dipeda bala sida Abas. Aaa nama nya ke ngasuh bala sida Abas pan ada tekenyit memagang ninga nyawa Abing ke nyerauh minta tulung. Sida pan lalu beguai seretai ngusak tubuh Abing. Au tudah Abing pan lalu sugau angkat nuduk kediri sereta merening mua semua sida iya ke dia. ke benung meratika iya. Udah nya tadi dia iya tak lalu ngenyit madah mai bala sida Abas pulai. Antu ngagai ku tadi besai amat antu nya mua iya bebulu. Aram pulai kitai, ku Abing nganu bala sida Abas. Au nya meh pengudah Abing tu tadi nusi diri digagai antu. Au iya nya tadi pan ada enda bebah tak lalu angkat sereta belanda chapu-chapu ninggalka bala sida Abas. Enda Abing ke udah belanda. Nya alai bala sida Abas pan lalu belanda ka ni tentu di Abing nya tadi. Au nya meh kenu ku Abing nyau seseput baik ke ngemendar nya belanda laban ke baru dani tinduk umba ke sigi lemi tulang ketegal udah mabuk. Peda kenu enda berasai sida pan datai ga ba pendai au nyadi bala sida nya tadi lalu mandi memagang. Sida berunsut ngena sebengkah daun ke disebut orang daun sabun. Alus gamal daun nya enti digusuk tauka diperuk daun nya. Dia da daun iya tadi deka bepupuk baka sabun. Au nya meh ke selalu dikena orang kelia berunsut maya sida iya mandi. Au tang meh abang tu aja kena berunsut lebuh maya ke mandi nya tadi peninga. Laban iya agi nangi ingatka mimpi diri digagai antu tadi. Alai ke tudah nya tadi engka tak nadai ati kini. Udah tembu mandi bala sida lalu sama bejalai entu di pangan diri. Nyadi bala sida iya enda niki ari pala tangga laban ke bisi ninga burung. Nya alai bala sida sebuat lalu ensuruk ari baruh rumah. Udah nya niki ari tangga sida niang tuai rumah Agut. Datai dah ba rumah sida lalu duduk ba ruai niang tuai rumah Agut. Udah nya, sida nya tadi pan lalu diunsut orang ngena penchelap sereta enggau engkerabun mega. Udah tembu semua pengawa dia sida diasuh orang begari dulu, udah nya baru orang ngenah sida iya makai. Udah bala sida abing temu makai, nya baru orang nanya nama kebuah sida iya laun datai ari pendam. Ninga orang nanya ke kebuah sida iya laun datai, dia tudah Abah selalu nyaut sereta nusi ke sida serumah ari pun sampai beujung. Alai kebuah sida iya datai nyau ngalih hari. Udah sida iya serumah nya tadi ninga utai ditusi Abas. Nya meh kenu ku bala sida serumah pan lalu merening ngagai tudah abing magang. Peda mua sida nyau redu lebuh ke merening abing. Bisi kedua nya nganu, bisi kedua nya tadi nyumpah. Lapa antu enda nekam iya nya nih. Pi, gama ngaku endar. Kitai ke dibai iya tusah. Ku sida serumah mut-mut lebuh ke merening anu Abing nya tadi. Abing nukung aja nyandih ba tisi dinding endang keretik tudah tuai ninga jaku sida serumah ke beanu ke iya laban ke nemu diri salah. Nyadi tudah buli lalu diasuh sida serumah ngambi manang laban sida Abas ke deka besudi ngempung semengat pengudah bala sida iya udah disalak uduk antu. Ninga sida serumah ngasuh iya ngambi manang buli nya tadi lalu mai petunggal iya ke serambau enggau iya ke benama Uking. Sida ke beruai peninga lalu ngalika diri, au nya meh laban ke udah buntau nyengai niang tuai rumah agut. Buli seduai Uking tu tadi pen lalu tama ke bilik ngambi sengayuh. Udah ngambi sengayuh dia seduai iya lalu berumban-rumban nurun ke pendai. Au laban ngerumban enggai ke hari nyau malam. Datai ba pendai, Buli lalu muka tali perau. Au iya lalu ngasuh Uking tu tadi ngeluanka seduai iya. Enda berasai ke bekayuh, dia seduai iya pen nuntung ba pendai sida tuai rumah Jayan. Udah ke nanchangka tali perau, seduai iya lalu bejalai betunda udi nengah jalai pendai mansang ngagai rumah panjai sida tuai rumah Jayan. Datai din, seduai iya lalu nyapa ari pala tangga nanya ke penyadi rumah. Au udah nya seduai iya pen diasuh orang lalu ngagai rumah sida Manang Uku. Datai ba ruai sida Manang Uku, Buli enggau Uking lalu denah ke orang ai kupi enggau baku Sarang Pinang. Au seninjik bendar ga maya nya Manang Uku bisi ba rumah agi pan umba tudah Manang nya tadi. Jarang mindah kini-kini ti bangat nadai kebuah da ke bebatang. Au dikenang ga tudah Manang Uku ba sida Buli serumah enti iya nadai peninga. Tusah amai deka ngiga manang bukai laban iya aja ke bisi beserimbai pendiau enggau sida buli. Bisi ga manang bukai tang meh umbas iya ga penyauh. Au nya alai udah manang ugo tembu nyikap keresa iya sida tiga nya tadi pan lalu mupuk. Au buli meh kelalu ngema lupung manang ugo. Datai ba pendai Uking lalu muka tanchang tali perau. Uking ngeluan nyadi Manang duduk ba tengah lalu Buli ngemudi sida tiga. Tudah Buli tu tadi mekat Uking mai siku nya bekayuh laju agi ngambika jampat agi deh datai ba rumah panjai sida laban hari nyau deka malam. Nentu berasai bekayuh. Sida tiga pan datai ba pendai rumah panjai sida Buli. Datai dia, Uking lalu nanchang ke tali perau ba pun ubah ke tisi tebing sungai. Udah nya, sida tiga lalu ngetu mandi enda lama. Seduai nya lalu nyelam nyadi tudah Manau Gup tipu aja ba atas jelatung. Udah tembu mandi sida tiga lalu bejalai betunda udi niti jalai pendai mansang ngagai rumah panjai. Datai ba pala tangga. Sida tiga lalu niki laban hari maya nya nang udah nyerumba silau. Au bulih tu tadi lalu nganjung manang ngagai bilik sida aya iya Abas. Meda bisi temuai datai dia bini Abas lalu beselimban ngenanggarka ai angat sereta betanakka engkayu. Udah ai gesak iya lalu ngelumai ai kupi. Udah sida temu ngirup ai kupi bini Abas pen lalu berenah makai. Temu matah kelengan Abas lalu ngasuh anak iya ke benama Lasang. Au nyadi lasang tu baru berangkat bujang peninga. Ngasuh lasang tu tadi madah ke semua bala sida ke pulai dudi nganjung antu tengah hari tadi. Ba ruai dia, lasang bepansa enggau Abing laban siku nya ke benung mansang ngagai bilik sida Abas. Apai aku udah nganti kita din tadi akih, ku lasang madah ke Abing. Au akih, baru deka kin meh aku tu, ku Abing nyaut lasang. Au nyalai semua bala ke dipadah kelasang udah mega datai magang beras enggau duku dikena manang besudi nya tadi endang udah disediaka bini Abas pengudah sida tembu makai tadi. Sebedau luput dia dah manang nabur ke leka berau dulu duku lalu dingkah manang uku ba berupah iya. Udah nya manang pen lalu bebungkur enggau pua kumbu. Benung manang bebungkur dia da bala sida abing ngasai ke rumah sida iya ada berenyang. Udok sida pan ada lalu begau nyalak sereta melung enggai bepadu. Pia mega babi ba ba rumah nyau baus diri begau baka ke bisi utai derara. Nyadi semua sida ke duduk ba ruai nyau pulai ke bilik diri empu memagang ninda da peninga laban sida iya nya tadi deh baka ke bisi tepeda ke senaya orang ba sebelah ujung tanju. Au nyadi manang ugo baru ngeleda ari iya ke luput ngambi semengat peda ke nuku peluh tudah tuai nyun rusul. Mayuh amai utai bekedayau ngelingi rumah panjai tu. Bebaik sangkuh. Anang pansut ke ruai sereta ke tanju kitai malam tu legi. Ku Manang Ugo bejaku nyau gegetar munyi nyawa iya peninga. Bala sida buli. Sida ambing endang keretik lebuh ke beperening pangan diri. Apu nama meh penyadi kitai tu deh, ku Abas bejaku. Nasit Manang bisi enggau kitai malam tu. Ku Abas bejaku baru. Udah nya Manang nya tadi pan lalu nabak semengat. Ngagai bala sida Abas. Tudah manah ugo berupai dah iya nya tadi ke tusah ati da peninga. Mayuh amai raban sida ba baik ke sangkuh benung bekedayau sereta nenekus nyidi bau kitai ditu. Nasit yang aku tadi ulih nulung maya kami duai mansa bala sida ke benung nyidi bekau kita pulai ari pendam tadi. Ku Manang Ugo madah ngagai sida Abas. Ninga utai ku manang munyi nya, nya meh kenu ku tudah abing. Nyau ke getar sereta peluh tusur tedigar takut. Iya nya tadi lalu nah berasai ku kita nginsit ari endur iya ke duduk nya mansang duduk sempil agi ngagai manang. Meh nya dia kenu ku munyi utai didinga sida iya nyaris amai nyeru sereta ngechih ngelingi rumah panjai. Buli enggau aya iya Abas amat temungkang pening pangan diri. Dalam ati lembau ke nyebut peninga asai ke luput laban bai kelalu takut. Umur iya aku tu udah idup nadai kala ngasai ngenakut tu, ku Abas bejaku dalam ati. Nyadi mana Ugo pan enda meh ulih lari ari ke berasai enda takut. Tak sama ngenat kediri takut meh bala sida ke dia ku kita. Tang iya enda memunyi bendar mana Ugo maya nya. Peninga ngaga diri ngambi kena berupai takut dipeda bala sida Abas. Tudah Abing nama agi enda ibuh dikenang iya nya tadi ke majak engketut ba tisi manang. Bejaku endang sigi enda, au duduk ba paut patung aja meh tudah tuai. Nyadi buli tu tadi enda mungkang ke ginau merening ke tanju. Ulih peda ku jerita senaya utai ba tanju. Kitai pen sama nemu peninga dini rumah orang kelia. Ukai nya rapit baka ke diatu. Au nya meh kenu ku nya tadi deh. Munyi ke bisi ninga rejat kaki orang bejalai ba tanju ujung bilik. Nang berupai terang didinga buli. Tang iya enda berani madah ka iya iya abas. Utai ga maya nya ke benung iya ngeregau bala sida iya. Apu nama meh penyadi tu legi enti ka bejalai ba sebelah tanju nya tak antu ku peragam ati buli. Arap ka antu nya enda ngachau meh ku buli bejaku betelai dalam ati. Ah da. Nguma amai ga enggai enda deka kemi, ku Buli ga memut kediri. Nama utai ku Digat? Ku Abas betelai nanya Buli laban sida ke duduk sama bekedunga enda jauh ari pangan diri. Nya Abas tu tadi ninga iya Buli ke bejaku mut-mut. Ba iya aya makin ga kitai enggai pansut ke tanju. Tang sida kaban tu mayuh ulah enggai enda deka kemi. Nya meh aku temungkang enda terenah ari tadi. Ku Buli nyaut aya iya Abas. Ih nadai nya mayuh leman tak panching ke dik belubang dia nikat kepa peduli. Enti bisi bau pegila ngimbur iya ngena ai ga. Anang meh dik tak nyau pansut ke tanju. Menua tu benung sigau ukai kitai nemu utai ba luar dedin, ku Abas nimbar Buli. Au enda aku pansut ke tanju deh aya, ku Buli nyaut aya iya Abas. Bala sida ke bukai nang meruan nang keretik peninga ngenat kediri kelalu takut. Keni runding deh Manang? Ku Abas nanya Manang Uko. Aku enda berani pansut ke ruai enti utai majak beketu. Ku Abas bejaku baru. Manang Uko agi ke kunyap ngilum pinang. Pia iya berunding. Raban sida tu nyidi bekau kita pulai ari pendam dengah ari tadi. Nya sida iya agi begau ngelingi rumah dia. Ku Manah Ugo madah ngagai sida Abas. Bau kita bisi disium sida iya tang tubuh kita nadai dipeda sida iya laban semengat kita udah diambi aku tadi. Nasit kita tumu mai aku besudi lemai tu. Enti semengat kita laun diambi aku, kira nadai daya meh bala kita laban semengat kita. Agi gegera. Tinggal ba endur kita ke disalak pasun pagi tadi. Ku Manang madahka bala sida Abas. Apu, nasit nuan jampat ngempung semengat bala kami. Enti enda pia, nadai penyadi meh bala kami, pia ku Abas nimbar Manang Uko. Ba iya, diatu chukup sigau menua kita tu. Enti ulih anang laun kita ngintu rumah panjai kita tu. Mimit kita puni lalu babi meh kita dipeda sida iya. Nya aku tumu mesan enda ngasuh bala kita pasut ke ruai tadi. Ku Manang Ugo madah ngagai bala sida Abas. Kitai sigi enda tau pansut ke ruai tauka pansut ke tanjau nalah nyau tetungkam ngapa legi. Enti sema burit deka bira enggai meh aku pansut ke tanjau. Teran ka aku belubang dia aja meh legi, ku Buli nimba Rabas. Eh nadai nyengawa dah igat teran ke ba sebelah lubang dia meh. Baik bisi sida jani ngapung iya ba baruh rumah din. Ko Abas ka bejako begadai nelai buli. Au nya alai bala sida tak semina ulih betelai aja bejako ari tadi peninga laban sida iya nangi ke didinga antu ke benung nyidi sida ngelingi rumah. Enti nitih ke munyi ko tusi manau ku. Au nya ngenang tudah bing ke endang sigi enda memunyi ari tadi deh ngenangi kediri dianu orang laban iya nemu semua utai ke nyadi bepun ari iya sepi enda berasai mata iya nyau lelanu deka tinduk pemuas ke mending ke sida Abas bejaku betelai. Au nyepi bangat nalah tat kari dah dia dah bing tu tadi lalu ngalih kediri ba tisi manang. Nyadi manang uku nyandih ba tiang tengah rumah. Lalu lebuh ke baru lelap tu dah bing tu tadi bisi kenyap iya peninga. Nyadi kenyap iya nya tadi deka dikenang kitai ba tusun udah nangkan ke tu iya nya ba tusun ti ke-6. Au nya alai jerita ngasuh tusun ke-5 tu sekira ke diketu aku ba ditu dulu au. Au nya aja ari aku. Peninga mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih.